Bonsoir les enfants. L'histoire de ce soir est une histoire dédicacée à Héloïse. Mais tous les enfants peuvent l'écouter, naturellement. Elle s'intitule cette histoire « Princesse Héloïse et le cerf au bois lumière ». Cette histoire, entièrement écrite et réalisée par le monde des enfants, va bientôt débuter. Mais avant de poursuivre, j'aimerais te poser quelques petites questions. As-tu enfilé ton pyjama? T'es-tu brossé les dents? As-tu fait un gros câlin à tes parents? Bien, dans ce cas, je t'invite à rejoindre ton lit, à attraper ton doudou, le serrer fort et te laisser bercer par le son de ma voix pendant que cette histoire commence. Dans son grand lit au drap tout doux, la princesse Héloïse regardait la lune par la fenêtre. Elle adorait ce moment calme, juste avant de fermer les yeux. Le vent soufflait doucement sur les rideaux, comme un chuchotement d'histoire. Soudain, une lumière traversa le ciel. « Oh! Une étoile filante !» murmura Héloïse, les yeux tout brillants. Mais cette étoile-là ne s'éteignit pas. Elle descendit doucement, tout doucement, jusqu'à se poser au bord de la forêt. Héloïse sentit son cœur faire boum. Une chaleur curieuse lui chatouillait la poitrine. Sans bruit, elle enfila son manteau, ses chaussons en velours, et descendit les marches en tenant son doudou contre elle. Dehors, la nuit sentait la mousse et le bois mouillé. Les arbres dormaient, mais un sentier argenté brillait entre les troncs, comme dessiné exprès pour elle. Et là, au bout du chemin, se tenait un cerf magnifique. Il était grand, élégant, et ses bois brillaient comme 1000 lucioles. On aurait dit une branche d'étoiles vivantes. Le cerf s'inclina légèrement. « Bonsoir, princesse Héloïse », dit-il d'une voix douce comme un flocon. Héloïse ouvrit la bouche, surprise. « Tu parles ?» Mais bien sûr, mais seulement aux enfants qui regardent les étoiles avec le cœur. Elle sentit une joie étrange lui remplir le ventre. Ni peur ni froid, juste une magie douce qui fait sourire sans raison. « Tu viens avec moi ? J'ai quelque chose à te montrer. » Elle hocha la tête, émue. Le cerf tourna ses bois scintillants et Héloïse posa sa main sur son dos chaud. Ensemble, ils entrèrent dans la forêt étoilée, là où commence le rêve. Les sabots du cerf effleurèrent le sol sans bruit. Héloïse marchait à ses côtés, le cœur battant comme un tambour de velours. Autour d'eux, la forêt s'éveillait tout doucement, comme si elle attendait ce moment depuis longtemps. Les feuilles luisaient dans le noir, poudrées de lune. Une brume légère dansait entre les racines, douce et argentée. On entendait le souffle des arbres, lent et profond, comme une grande respiration.
allons-nous ? demanda Héloïse à mi-voix. Là où les étoiles aiment se reposer, répondit le cerf sans s'arrêter. Là où les secrets dorment dans les fleurs et où les souvenirs poussent dans la mousse. La petite princesse fronça le nez, intriguée. Tu veux dire que la forêt parle ? Le cerf s'arrêta près d'un vieux chêne immense, tout tordu comme un grand-père qui se penche. Écoute. Héloïse ferma les yeux. Elle sentit le silence, puis un craquement, un soupir, un cling-cling, très léger, comme une clochette cachée. Une branche qui rit, un caillou qui bâille. Elle rouvrit les yeux, bouche ouverte. Oh, elle parle vraiment ? Le cerf hocha la tête doucement. Mais rares sont ceux qui prennent le temps d'écouter. Tu as un cœur attentif, Héloïse. C'est précieux. Héloïse sentit quelque chose briller à l'intérieur d'elle. Un petit bonheur doux, comme un caramel fondant. Ils reprirent leur marche. Tout autour, des lucioles s'éveillaient, dessinant des arabesques dans l'air. Un écureuil curieux suivit Héloïse du regard. Des champignons s'éclairèrent doucement sous ses pas. Le sentier s'enfonçait plus loin, vers une lumière dorée. Tu es prête à découvrir le jardin des étoiles ? demanda le cerf. Oui, chuchota-t-elle. Et dans le silence enchanté, ils avancèrent. La lumière dorée devenait plus vive. Elle venait d'un endroit caché derrière une grande arche d'arbres noueux, couvert de fleurs bleues qui brillaient doucement comme des lanternes. C'est ici, dit le cerf. Bienvenue dans le jardin des étoiles. Héloïse entra, les yeux écarquillés. Le jardin ressemblait à un rêve. Des herbes douces comme des plumes ondulées sous le vent. Des fleurs de toutes les couleurs flottaient dans l'air, légères comme des bulles. Et tout au fond, un petit lac rond, miroir du ciel. Oh, c'est magnifique, souffla-t-elle. Le cerf s'avança jusqu'au bord de l'eau. Ses bois scintillaient encore plus fort. Une étoile descendit lentement du ciel et se posa au creux de ses ramures comme un papillon de lumière. Chaque nuit, une étoile vient se reposer ici. Elle confie un souvenir, un souhait ou un secret. Héloïse s'approcha, fascinée. « Et tu les gardes tous ?» « Je les veille, » dit-il doucement. « Mais certains sont trop lourds. Ils ont besoin d'un cœur pur pour les porter. » Le cerf inclina ses poings vers elle. « Tiens, celle-là t'a choisi. » Héloïse tendit les mains. L'étoile glissa doucement entre ses doigts. Elle était chaude et légère, comme un souffle d'été. À l'intérieur, elle vit une image. Une petite fille qui riait, entourée d'animaux heureux,
dans un jardin rempli de câlins et de chansons. « C'est moi !» murmura-t-elle. « C'est ton souvenir de joie. Elle brillera à chaque fois que tu oublieras combien tu es précieuse. » Héloïse sentit ses yeux piquer un peu. Pas de tristesse, juste un trop-plein de douceur. « Merci !» murmura-t-elle. Le cerf sourit. « Viens, il y a encore d'autres merveilles à découvrir. » Main dans la lumière, cœur tout chaud, Héloïse suivit le cerf dans la nuit enchantée. Le sentier quittait le jardin des étoiles et s'enfonçait doucement entre les arbres dorés. L'air était tiède comme une caresse. Autour d'eux, le silence chantait doucement. Pas un silence vide, un silence plein, plein de murmures, de promesses, de magie cachée. Soudain, un bruissement, puis un autre. Héloïse s'arrêta, les yeux ronds. Des yeux brillants la regardaient depuis les fourrés. « N'aie pas peur, » dit le cerf. « Ce sont les animaux lumière. Ils viennent te saluer. » Un par un, ils sortirent de l'ombre. Un renard, au pelage doré comme le soleil couchant. Un hérisson, tout rond, avec des épines argentées. Un lapin, aux longues oreilles translucides comme du givre. Et même une chouette, dont les plumes brillaient comme des perles de neige. Ils s'approchèrent doucement, curieux. Le petit hérisson s'assit à côté d'elle. « Tu es la princesse des étoiles ?» demanda-t-il d'une toute petite voix. Héloïse sourit timidement. « Je ne sais pas. Peut-être ?» Le renard s'inclina. « Tu as reçu une étoile et tu sais écouter le silence. Alors oui, tu l'es. » Le lapin sauta autour d'elle en riant. « Youpi! On a une princesse pour jouer !» Elle éclata de rire. Un rire doux et joyeux comme une clochette. Le cerf la regardait paisible. Ils vivent ici depuis toujours, mais rares sont ceux qui peuvent les voir. Tu as le don de les apaiser. Héloïse sentit une tendresse immense l'envahir. Elle se pencha vers le hérisson et lui caressa le front. Il ferma les yeux, heureux. « Je suis contente d'être là, » dit-elle. « Ouh. Nous aussi !» chuchota la chouette en volant au-dessus d'elle. Les lucioles dansaient autour d'eux comme un feu d'artifice silencieux. Et au fond du sentier, une lumière bleue palpitait comme un cœur géant. « L'heure est venue, » dit le cerf. « Veux-tu découvrir le souffle de la nuit ?» Héloïse acquiesça doucement, prête à avancer plus loin dans le mystère. Héloïse avançait lentement, les pas légers, comme si elle flottait.
Autour d'elle, les animaux lumière la suivaient en silence et le cerf ouvrait la voie, majestueux. La lumière bleue qu'elle avait vue au loin grandissait. Elle venait d'une grande clairière ronde, tapissée de mousse argentée. Au centre, un arbre immense s'élevait, ses branches tordues formant un dôme au-dessus d'un petit bassin. Le bassin brillait d'un bleu profond. L'eau semblait respirer. C'est ici que dort le souffle de la nuit, murmura le cerf. Il garde l'équilibre entre le jour et le rêve. Héloïse s'approcha, fascinée. L'eau vibrait doucement, comme si quelqu'un y jouait une musique très lente. « Écoute » dit le cerf, et respire avec lui. Elle ferma les yeux, inspira, expira. Soudain, un frisson parcourut la forêt. Les feuilles frémirent. L'eau du bassin se souleva lentement et un nuage de brume en sortit. Il dansait, léger comme un soupir. Le souffle de la nuit avait la forme d'un ruban de brume qui changeait de couleur. Bleu, violet, argent, puis rose tendre. Il s'approcha d'Héloïse. Pas pour faire peur, non, pour la saluer. « Bonsoir, petite princesse » chanta-t-il dans un souffle. Elle sentit son cœur battre plus fort, mais sans peur. C'était comme si tout son corps devenait plume. « Bonsoir » murmura-t-elle. As-tu une pensée douce à confier à la nuit ? Héloïse réfléchit, puis elle dit « Je souhaite que tous les enfants qui dorment soient entourés d'amour, comme moi ce soir. » Le souffle tourna lentement autour d'elle, enveloppant son souhait. Ton vœu est précieux. Il voyagera dans le vent. Le cerf s'inclina. Tu as parlé avec sagesse, Héloïse. Viens, il est temps de rentrer maintenant. Elle jeta un dernier regard à l'arbre magique, le cœur léger comme une étoile. Le vent soufflait tendrement dans les feuilles. Le souffle de la nuit était retourné dans son bassin. Les animaux lumière s'étaient dispersés doucement dans les bois. Ne restait plus qu'Héloïse et le cerf. La forêt paraissait plus calme, comme si elle souriait dans son sommeil. Il est temps, dit le cerf doucement. Je ne veux pas partir, répondit Héloïse, les yeux brillants. Le cerf s'approcha d'elle, ses bois illuminés d'une lumière douce. Ce que tu as vécu ici, tu l'emportes avec toi. À chaque battement de ton cœur, à chaque souffle paisible, la forêt sera là. Elle posa sa main sur sa poitrine. Même quand je dors ? Surtout quand tu dors, dit le cerf en souriant. Ils firent le chemin du retour, plus lentement. Les fleurs se refermaient, les lucioles s'éteignaient une à une comme des bougies.
La brume devenait fine comme un voile de rêve. Devant le grand chêne tordu, le cerf s'arrêta. « Ferme les yeux, Héloïse. » Elle obéit. Pense à la lumière, au jardin des étoiles, au souhait que tu as confié. Elle sourit, une larme douce au coin de l'œil. « Je m'en souviendrai toujours. »« Moi aussi, » murmura le cerf. Un souffle léger passa sur ses joues, comme une caresse d'ailes. Quand elle ouvrit les yeux, elle était dans son lit. Le vent faisait danser les rideaux. Son doudou était dans ses bras, tiède et rassurant. Mais sur l'oreiller brillait un tout petit pétale d'argent. Héloïse le prit, le serra fort contre son cœur et ferma les yeux. Elle savait que le cerf l'attendait quelque part au bout des étoiles. Et dans le silence doux de la nuit, une branche dehors sembla murmurer. « Bonne nuit, princesse. » L'histoire est à présent terminée, les enfants. J'espère qu'elle vous a plu. J'espère qu'elle t'a plu à toi, Héloïse. Je vous souhaite à présent une bonne nuit et vous dis à bientôt. Au revoir.